Hi guys, hindi vlogs ni mukanta ko karong adlaw. Dungog okay maya sa langit og sa yuta ang tanan no Diyos kami mo lamang ikaw puno sa gugma na walay katapusan o Diyos ang tungkuang mama Ginaang Diyos mahigugmaon sa tanan tapos kang daing kunog simbahunog halalan ang tanan kong gugma ginatugyan ko panimo ang kinabuhi